Hi guys, molweni belovables. Mwah. Guys, mamelani ke ne. So I've been getting a lot of people bana besithi bana, hayi bontombazana ndina saglow skin sakho ntombi, wenza njani? Ndilapha ke guys ndipluga in ke sabalenza kanjani na. So le video guys is purely just to let you guys know bana into endizisebenzisayo mna kwi-skin sam to make sure bana iskin sam sele si-right yabo, si-glow yabo. So guys, I'm gonna be quick. Because I'm just ndifuna emxholweni. Afuna benze le video yabo. Guys, mna akhonti special mntasekhaya. Wonke umuntu, I think wonke umuntu lapha bafazi. If awusebenzisi lena into, Gentle Magic, hayi andiyazi mntase. Inoba mhlawumbi unemali because but again guys, nezinye skin ranges, don't know the price qha. Into esingakwazi ufikelela kuyo because iyadura, but this does the same nto nezintontoni. Afuna ubiza amagama azo, but it does the same thing. But all of this stuff guys, but I'm gonna go to izinto one by one guys, one by one. Okay, so what I do guys, I first of all, this mask yakhona lena, I use this 2 or 3 times a week. Sunday wam ndenza sure Sunday bandayisebenzisa, but Sundays are my, Sunday for skincare, don't vibes. Ubona uzivisa kamandi yabo. So Sunday wam, and I make sure bana I use this yabo. And then this. And then after that, guys, okay, Sundays, and then skip it all Monday, and Tuesday, and tell me when. I've got days in the skip ngazo. I don't use it because this is quite strong. Iyasebenza yabo. Ngakubi mhlawumbe abantu abanobuso mhlawumbe ubusele mhlawumbe kubone. It helps to get your skin up again. Kubone mhlawumbe you had a heavy weekend, then Monday fucking mask yakho masikhaya iyabubuyisa ubuso bakho mhlawumbe ubuso bucedile mntakabaya utyala ubuselayo kwalo mntasekhaya. So then after that, ndithi ke ngoku jize ngesepha mhlawumbe. So while ubuso bam ndisele mask on, thatha isepha ndidibanise nevaslap yam. Guys, I don't do into uTikTok into abazenzayo umntu senza isandla sakhe. I don't do that. I feel like it's not clean enough. Thatha ivaslap le yakudala yam mntakabawo, ndifake isepha ndithi su apha kuyo, ndizihlikihle ngayo because I feel like intsila mayisuke mntasekhaya. But what they do bathi su, no. Like I feel like ngathi like andiyazi. I know, but you need to be gentle because skin sakho, and you need to be gentle with skin sakho, but I feel like I'll clean ndikhola masepha ndifuna sure uba jonga ndiyalola yabo. Yeah. And then after that, when ndigqiba ufaka isepha yam, what I do, I go in with this is the truth. Ilena ke mnta ikhupha ikhala yakho, because athi umntu ubana you hayi ndimnyama, mntasekhaya awukho mnyama, you were meant to be ikhala right. Kubone athi umntu uyandamashu okanye abantu abanomona, athi umntu ubana yho uba mani uyatsheyisa, akatsheyisi. Qhaza iskin sakhe ezifama unaso, ezele naso, fama unaso, iyasikhupha mntasekhaya. Lela into iyayikhupha skin sakho mntasekhaya, iyayikhupha. Come on, yabo. And then after that, this lento, yeah, this yabo. This is a cream, tontoni yakhona, tontoni the cream kodwa iyamattify yona, yabo, ikumattify into ezinjalo. And then this serum yakhona le. This is a serum that I use, and this now disebenzisa like ebusuku sakho xa, but I if you schedule samples, I work different shifts yabo. So if you schedule some siyavuma, I bath 2 times a day, before emsebenzini and then after. Xa ndibuya ukubona if ndiyakwazi, but sometimes andikwazi guys. So this I use it same time ekuseni yabo, but I prefer uba ndisenze ebusuku because ingathi like iya-rejuvenate man, imnandi, I love it yabo. And then after this ke ngoku ndingena with my sunscreen yabo. Guys, i-sunscreen guys ibalulekile. I actually have another one endithengileyo izolo. Iphi na Holland? Oh God, oh nuts. Because I went Cape Town. Yeah, bo. Went to Cape Town. That is all over the weekend, yeah. This, I love it. But I guess it's but
But this, since I learned about my but either way, guys, sunscreen, guys, you need to have a sunscreen. No matter what you do, guys, since I'm doing nice skin stuff, if I'm debating a sunscreen, uyafana ukwenza into because ilanga, guys, better skin. Ilanga liyasmosha skin, guys. You have to protect yourself skin. Kanjani yabo. And then what else, Kanene? Yeah. Oh, I forgot. This I also use as well. Magnolia oil. I use it. Actually, boil up in the tanda, son. Anyway, this I use now Magnolia oil. It's really helpful, guys. I love it. Kakhulu. You're gonna I use it in aquas cream. Oh, aquas cream andinayo ngoba kum andiyiphethe aquas cream, but in aquas cream nayo apha kum endlini yakwa-Clicks yona. I mix it with this. Thatha i-aquas cream yakwa-Clicks ndidibanise phaa, thambisa umzimba wam wonke, yabo. Yeah, this, it really helps a lot. Xa ndihlamba ngelaa sunlight, this sunlight. Or if anayo sunlight, I use noba ngeyiphi, noba qha i-green soap, into ebalulekileyo i-green soap. Yeah, that's what I use. And then yeah, wethu, then ibe Vaselina. I get this from Elantian, a cosmetic store. Yeah, that's it. Cutting out, guys. Those are the stuff. And then go my guys again for my hands. But I always have a hand cream, guys. If I hand cream, I use one of the stuff like magnolia oil, whatever. But I always make sure that I have a hand cream in my bag. Yeah, I need to go and refill. Yeah, toilet, make sure you use hand cream wherever you are. Yeah, which is to keep yourself moisturized. Otherwise, yeah, that's about it, guys. Oh, amanzi, guys. You need to drink a lot of water. Amanzi abalulekile bafethu. They're very important, amanzi. And you are gonna glow. Yeah. Singajajani, guys. Noba umuntu usela ntoni, like umzela abantu, I get abantu bathi why when usela iwine, because I have iwine endiyithandayo, i-4th Street. In fact ndisela yona ngoku. Jwanka ndisela ipati ndiqhaqhile, bendisela kwayizolo. Look at this. Ndisela yona ngoku. Guys, noba ungasela ipati yakho nantsi qha seyiqhaqhekile ngoku, nantsi box yayo seyidlakadlaka. Tshomi yam uye wayidlakaza izolo. But anyway, ipati you guys, noba yintoni na, noba usela i-crackling, noba usela ntoni na, noba usela i-Black Label, let's not judge each other bafethu. Eloma qha uhlamba. Into ebalulekileyo, i-skin in all of us singabikho sibe wrong, ube nemaqhakuva and stuff. Kuba usela ungatyanga, yabo, uzawuba ne-puza face, uzawuba nobuso obu-snacks, uzawuba usela ungatyanga, yabo. And then mhlawumbi ungahlambi, make sure xa usela uqala uhlambe kuqala, ube clean, and then usele ke ngoku. The next day xa uvuka ufuna uqabula kwakhona uphinda uhlambe khona before usele. You're not going to have skin esibi, yabo. Whatever that you drink, it doesn't matter. Eloma qha utye, nokutye. I think I did say that right. Nokutyile. Ungaseli ungatyanga, and that's about it. Yeah, but again, guys, this is sunscreen. Whatever that you do, you must make sure that uyayinyibhela mntasekhaya umzimba wakho wonke, since umzimba wam wonke, guys, kwenza ubana skin namhlanje se-protected, because ilanga, guys, liyamosha iskin somntu, ilanga, guys. Yabo? I love you guys so much. Have a good one.